On dit que tu as triché comment? Vous êtes combien de personnes? Il y a d'autres filles, elles sont plutôt de l'autre côté. Le surveillant général est en Donc le surveillant général juste dit que vous avez triché, pourtant tu n'as pas tant triché. je ne sais pas sur quoi il s'est passé. Ok. Comment tu t'appelles? Comment ça dit? Comment ça me c'est reste à continuer. C'est ça au moins. Juste le surveillant, je ne vais pas tricher. Tu ne voulais pas tricher. Et le bouillon qui ont les réponses sur l'épreuve. Je vais juste mis ça pour apprendre en Et qu'est-ce qui te fait paniquer? Pourquoi tu paniques maintenant? Non, monsieur, c'est juste la nature de l'homme. Et regarde, c'est comme ça que ça va. C'est juste une définition, je vais apprendre la vie. Tu sais, je vais te dire quelque chose. Moi, je peux t'aider. Tu me suis? Je veux que tu sortes tout ce que tu as sur toi comme bout de papier. Tu me le présentes. Et c'est que tu n'es pas une tricheuse, mais sors-moi tout le bout de papier, tout ce que tu as comme bout de papier sur toi. Le bouillon qui a les réponses de l'épreuve. Vas-y, vas-y. C'est que tu ne peux pas tricher. Même dans tes fesses. C'est vraiment, j'ai oublié quand je m'habillais, monsieur. Je ne voulais pas tricher, monsieur. J'ai oublié seulement ça sur la tête, monsieur. Elle est venue avec les réponses. Ça sort de partout sur ton corps. Mon Dieu. Je ne vais pas tricher, monsieur. Seulement si c'est seulement resté dans mes chaussures qu'il a donné, monsieur. Ça va rester avec tes chaussures. Dépose tout ça par les chaussures. Tu vas tout retirer sur toi. Ça fait combien de fois que tu composes le bar? C'est la 5e année. 5e année que tu composes le bar. Et tu t'es tout comporté comme ça? Non, monsieur. Tu habites avec qui? Elle Elle travaille. Elle est confiance. C'est donc elle qui te permet de t'habiller. Regarde d'abord ton comportement. Comment tu t'habilles. Regarde les hommes. Regarde la fille. Tu es candidat de tu as la liberté de t'habiller comme tu veux. Tu respectes même pas l'examen, les épreuves qui sont devant toi. Quand je parle, ça t'étonne. Tout ton habillement, ça t'étonne. Tu vas pas tricher. Quand chaque épreuve,